Helo a chroeso i bodlediad diweddaraf podlediad rygbi Cymru. Dy fi Carwyn fel yr arfer. Mae Iestyn Thomas dy fi. Iestyn, siwliti? Yeah, really good job. Wythnos dda yn y prifysgol, ond edrych ymlaen am y pod hyn o. Ie, ti wedi symud ymlaen o sgwennu gymryd luniau, ti? Cwpl o luniau dros wythnos diwetha. O'n i'n ngofio fod y tîm cyntaf di USW yn chwarae yn Heol Sardis, so o'n i'n ngofio yna, so ni ar gêm pêl-dro di Mercher cymryd cwpl o lluniau am bach o waith, ond wythnos diddorol. Ie, a cyn i ni symud ymlaen, dylai fi gweud helo i Josh Phillips, sef, cefnwr neu maswr Pontypridd. Ti'n wera fel cefnwr ar y foment, ynddo ti, ond ti wedi wara, pob gêm eleni mor belled, sgwrs mwy na 100 o bwyntiau. Dwi'n cael blwyddyn dda iawn i Pontypridd, ynddo ti, Josh, a croeso i'r pod. Ie, siwmai, diolch yn cael fi am, os ni'n gallu cofio bod fi maswr, a jyst eisiau, a wedyn fi gallu cyfro 15 hefyd, ond maswr yw'r safle fi. Fi'n joio fy amser gyda Ponty nawr ar hyn o bryd. Ie, sawl gwaith mae Iestyn wedi bod yn ti cyfweliad ar ôl y gêm neu rhyw lun? Chwarae teg i fe, mae dim ond i bod fel unwaith neu ddwywaith, so mae'n all good. Dim issues. O'n i moyn cael ti mlaen i drafod Indigo Prem, a siw mae hwnna wedi mynd mor belled, ond mae'n yma'n dechrau dy nos Fercher, noson brysur i ti, o ti'n rhan o'r... Wel, efe'r coaching staff o ti'n rhan o, neu oherwydd yr alumni fel bai ti dod nôl? So swydd fi, so dwi'n gweithio fel WIU apprentice, a basically ni'n neud y ball team, so mae 2 person yn cael eu pigo i cymryd y 2 tîm i changing rooms. Dwi'n wrth nhw pryd dod allan, so nes i wneud y gêm Dyw y Shield rhwng Mynydd Mawr ac Pen y Bont. So es i am Mynydd Mawr i changing rooms, a nes i dweud nhw pryd dod allan, pryd i mynd ar y cae, pryd i dod bant o'r cae, a pryd i mynd nôl allan ar y cae. Awfully stressful, ond nes i troi fe dim issues. A wedyn o'n i bol boi trwy'r dydd, a wedyn cafon ni y siawns i gwylio'r hen ysgol. Glantaf, siomedig, really siomedig gyda'r result. Ond mae'n learning curve i'r holl bechgyn a'r staff sy'n hyfforddi nhw. Ond bydd y boys yn symud ymlaen a gobeithio dysgu o'r mistakes nhw. Pryd o'n i yn Glantaf rhyw 10 mlynedd yn ôl, which is embarrassing i weid i ddechrau da, oedd Glantaf yn mynd i'r final yn eitha aml, ond nawr wrth gwrs lefel yn uwch dar lefel academy. Tro cyntaf yn y final, fi'n gywir i weid hynna? Dwi'n meddwl ni wedi dod yn agos fel pa nes i Glantaf. So y ffordd wnaeth y lig weithio, pe bynnag oedd yn dod yn ail, yn gyntaf neu'n ail, bydd nhw'n chwarae yn y ffeinal, a daeth ni'n trydydd collon ni allan o fel point tu ôl Sir Gar, so really gutting, ond oedd gyda nhw siawns really dda blwyddyn yma, jyst yn really siomedig bod nhw ddim yn gallu bod yr ysgol cyntaf i ennill y Schools and College League, ond fel dwedais i, bydd nhw'n dysgu o mistakes nhw a symud ymlaen o fan hyn. Gêm agos iawn oedd Glantaf yn ennill, cad tan Cyryn Coch, a wedyn chwarae'r weddill y gêm da 4-1, sorry. Wel, dyn bechgyn nhw i fod yn deg, a mae fe'n even fwy anodd pryd mae'n na. Siwr oedd yr ymateb ar ôl y gêm, o ti wedi trafod i Llywarch a boes fel na, y coaching staff? Nes i adael y boys i fod, jyst gael amser i hun yn nhw, nes i siarad gyda'r athrawon, fy Ceri Morris, Aled Ward, Rydion Gana a Llywarch. A nhw jyst yn siomedig. Dwi'n meddwl, o'n nhw'n gwybod fod, wel, unwaith oedd y Caerdydd Coch allan, o'n nhw'n gwybod, ni'n mynd i really struglo. Ac dwi'n meddwl yn y 60 munud, ar ôl 60 munud wedi fynd, dwi'n meddwl cafon nhw Caerdydd fel yn arall yn 15 neu 13 erbyn hynny, so nhw'n chwarae teg i nhw, nhw'n sticio ato fe the best they could, but just llan o fi chwarae teg i nhw, tîm dda, structured, really well structured, a chwarae teg yn mas o'n nhw yn really influential hefyd.
Sa'n cofio cyfenw ond o'r un enw fi, Carwyn, so there's a glint of it. Ti'n enwi Rhondda, oedd e'n na am spel, boot boys, oedd e wastad wedi ni, cyn ddod mas. Anyway, nes i weid fyna o ti wedi mynd i Glantaf, ond nid o Gaerdydd i ti'n reiddiol i ti? Na, so mi'n boi sy'n dod o Rhondda. Es i troi Rhondda Schools a wedyn nes i wneud y penderfyniad i mynd i Glantaf am y chweched dosbarth ar ben hun fi. Wel, cwestiwn eitha, loaded question fel bai, ond pam? So fel arfer, pan mae'r boys, so fel ddedais i, dechreuais i gyda Rhondda, enillon ni y Diw y Shield, a jyst i dweud fod does dim tîm o Rhondda wedi ennill ers hynny 2017. A wedyn, cwpl o'n ni ymlaen i chwarae am Blue 16s North. A wedyn fel arfer, mae llawer o boys yn cael y cyfle i mynd i Coleg Cymru, lle mae yna program rygbi gwych yna. Ond o'n i really eisiau gwneud lefel A mewn Cymraeg. So gyda fi 3 opsiwn. Naill Coleg Cymru, ond wrth gwrs angen dysgu popeth mewn Saesneg. Aros yn yr ysgol yn Cymer neu mynd i Glantaf, a pan es i lawr i Glantaf, oedd rhywbeth patch yna i siarad gyda fi a dweud fel, os ti eisiau nhw help, byddai am ei helpu ti. Mae'n gret ysgol, ti'n edrych ar y results lefel A nhw a tygau nhw, maen nhw'n gwych. Dyna pam, so nes i dal tren pob dydd i mynd lawr yna hefyd, so oedd yn real struggle, ond oedd yn free train pass, so you can't complain, but so es i na am 2 blynedd a 100% best decision I ever made, 100%. Really? Be oedd yn wahanol yn yr academy versus schools approach? Oedd e'n ysgol pryd yn un a nawr yn rygbi academy. Be yw'r pwysles ar y rygbi? Pa mor aml o ti'n ymarfer fe cyfle? So maen nhw jyst yn wahanol i lefydd eraill. Dwi'n meddwl maen nhw'n prioriteiso eich addysg, ond hefyd maen nhw eisiau prioriteiso eich rygbi hefyd. So, yn syml, ar pob prynhawn di merched pan mae'n y gêm, mae does neb sy'n chwarae yn yr academy yn cael unrhyw gwersi, so maen nhw ddim yn colli ar unrhyw beth. So bydd y gwersi nhw'n gweithio o gwmpas y rygbi, a mae'r rygbi yn gweithio o gwmpas yr addysg, so mae'n cyd-fynd yn rili dda, chwarae teg gen nhw, a dyna beth fi eisiau. Mae fi'n rili ofnus os fi'n mynd i Cymru, bydd fi'n colli allan ar wersi fi, a'r un peth gyda os fi'n aros yn yr ysgol. Bydd dim gyda fi y lefel o rygbi, a yn union hynna, just wnaeth nhw rhoi pob cyfle i fi, y cyfle gorau i fi, a nhw'n massive rhan o development fi trwy fy rugby career. Allen ni drafod Glantaf am byth, ond wedi symud ymlaen. Iestyn, ti'n moyn gofyn cwbl o gwestiynau mwy am beth falle yr cysau sydd i ôl i fe? So be oedd nesau ti, Josh, ar ôl gadael Glantaf? Ydy di aros y Caerdydd neu mynd i Sgarlets? So, o'n i dal gyda'r gleision nôl then, Cardiff Blues, so byddai'n dweud yna. Ond, so ces i blwyddyn dda, y blwyddyn cyntaf yn yr Under 18s program. A wedyn daith yr ail blynedd, a doedd pethau jyst ddim yn mynd yn cywir i fi, so nes i trio'r gorau fi, nes i roi popeth mewn i ymarfer. Dwi'n meddwl just different coaches' opinion o dde, so nes i roi'r galwad i'r coaches a just dweud, I'm just not happy anymore, not enjoying my rugby. So nes i a phone call, nes i dweud fel, I'm done, I don't want to play anymore, just happy to stay with school. Maen nhw'n dweud, no, just train harder, and I wasn't getting anywhere, so nes i wneud y penderfyniad yn hwnna, just chwarae'r ysgol a wedyn gobeithio mynd nôl i'r clwb, ond funny enough, cwpl o diwrnodau nesaf, wnaeth Kev George o'r Sgarlets roi galwad i fi, ofyn i fi mynd lawr, a wnaeth nhw cynnig contract academy am 4 blynedd lawr yna, so hes i lawr i Sgarlets am 4 blynedd a grade 4 years. Ag eto, so ar ôl 2 blynedd, the whole coaching setup newid completely achos results, unfortunately, ond just dwi'n meddwl exactly yr un peth fe, but just coach's opinion. Des i allan gyda dim contract extension cael pro, ond
Fel chi'n gwybod nawr, fi'n ôl gyda Ponty a fi'n hapus eto, which is what it's all about. Ti sôn dy symud na i Sgarlets, oedd i chwarae symud bach dy Llanelli yn Indigo Prem. Beth oedd y profiad na o chwarae i clwb fel Llanelli yn yr Indigo Prem? Mae bach yn wahanol i beth bydd pobl yn meddwl. So, es i trwy'r system yn chwarae Llanelli. A nes i really joio. Eblaw am blwyddyn diwethaf yn real struggle fel chi'n gwybod. Llanelli ddim yn clwb ragor, achos just yr arian a pobl yna sy'n dod mewn i fe. Fi'n eisiau mynd mewn i fe yn detail, ond cefs i'r cyfle i chwarae yn erbyn tîmoedd gwych fel Caerdydd, Llandyfri a tîmau fel yna. Ond os chi'n edrych ar y season Llanelli, blwyddyn diwethaf, blwyddyn cyn ni, perfformiadau jyst yn warthus i fod yn onest gyda chi, ond gobeithio bydd rhywbeth yn dod nôl i Llanelli yn yr dyfodol, ond dwi'n meddwl dwi'n cael cyfle gwych a gwell nawr gyda Ponty. A gobeithio ni'n gallu mynd ymlaen nawr i cael season gwell. Ti mwynhau dechrau ti dy Pontypridd, herwydd mae'r canlyniadau felly ddim wedi fod yna ar y dechrau, ond mae nhw wedi newid dros y cwbl o wythnosau diwetha, so ti wedi mwynhau y dechrau yna? Yn union. Cafon ni dechrau da yn erbyn Caerdydd. Mae wedyn wnaethon ni gosod tipyn bach yn erbyn Glantaf a allan am Ddyfri. Cysnewydd hefyd, fi'n eisiau siarad am hwnna, achos yna'n bad result. Ond ni wedi bwnsio nôl, ni wedi ennill 3 games ar y trot. Cafon ni fuddugoliaeth dda yn erbyn Abertawe. Fuddugoliaeth gwych yn erbyn Aberafon. A ni ar ei llinell ni am tua 20 minutes straight, just flat out full on defence. Oedd y work rate o'r bechgyn yn gwych. A wedyn wnaeth ni cael ymlaen trwy curo Caerdydd ar teledu, a wedyn yn anffodus oedd y gêm yn erbyn Merthyr wythnos diwethaf yn off, ond mae gen i cyfle arall nawr i mynd 4 ar y bounce yn erbyn RGC wythnos yma. Fi ddim ond dweud unrhyw beth, ond yr unig gêm oedd fi ddim wedi cael dros y tymor oedd erbyn Casnewydd. Falle bod fi'n bach o charm dros y wythnos y diwetha, ond ti'n sôn amdano'r gêm fel yna. Pryd ti wedi clywed yn newyddion fel y gêm bant, a fel hwnna'n effeithio fel y gêm sydd wedi cael ei call-off fel dweud, o'r hwyl yn yr wythnos? So, i fod yn onest, o'n i bach yn lwcus, achos o'n i wedi colli boys i aeth mynd i Dubai Sevens. So, doedd ddim gyda ni y tîm gorau ni'n gallu cael os eisiau dweud hwnna. Ond os chi'n edrych ar y tîm Merthyr yn neud lle nhw, so gall y result mynd either way, ond wnaethon ni, o'n i really eisiau chwarae, i fod yn onest, even if it was freezing, o'n i eisiau chwarae fe achos, obviously, fel ti'n dweud, y momentum sy'n gyda ni, ni eisiau mynd 4 ar y bounce nawr a wedyn 5 ar y bounce, ond dwi'n meddwl mae'n mynd i effeithio ni. Mae gen ni ymarfer fo, ni wedi ymarfer tro'r wythnos, a ni'n tight group, a gobeithio mae'r momentum yn parhau. Gêm yn erbyn RGC yr wythnos. Ydy pawb yn y Carwyn edrych ymlaen am y gêm yna? 100%. Ti'n gwybod, falle RGC bach yn tawel blwyddyn yma ar y foment, ond chi'n gallu dweud hwnna gyda ni fel y dechreuad ni wedi cael ei, ni wedi colli Casnewydd fel dwedais i allan am Ddyfri ac Glantaf, a fi nhw eisiau dod nôl o'r results sydd ddim wedi mynd y ffordd nhw hefyd, so mae'r pressure ar y ddau tîm. Ga i gofyn un cwestiwn am beth i dy gico ti, oherwydd mae hwnna wedi bod yn elfen enfawr ohono dy perfformiadau mor bell. Mae'n erbyn Caerdydd, dyna fi'n credu ges ti chwarae'r gêm yn y gêm naddo, oherwydd cico ti mor berffaith. Beth ti'n neud? Mae pawb yn sôn amdano fel Lee Half, ben i'n cymryd ei hun fel bydd yn cico nôl gytre. Lle ti'n meddwl bod ti yn cico? Funny enough ti'n dweud Lee Half, Benny, ond mae fe wedi bod yn massive help i progress fi. So, blwyddyn diwethaf, oedd e'n really helpu fi. A blwyddyn cyn ni pan oedd e'n dal yn injured yn mynd trwy ei rehab am ei ACL injury. Wnaeth e helpu fi yn y 20 system hefyd. Then massive help. Just small little detail things fel
Gweud, for example, mae'r gwynt yn cryf. Fel arfer byddai'n neud o tu allan y post, ond naeth e ddweud wastad inside the post and just back your strike, a dyna be fi'n mynd gyda nawr, ac wel, mae'n gweithio kind of, so ond dwi'n cofio cefais I chat gyda Kevin George, ex-Sgarlets Caerdydd manager. So blwyddyn cyntaf fi yn y Prem, oedd y percentage fi'n really low, ac nes I ofyn, what can I do? I'd dweud, you've got to ymarfer, you've got to train, you've got to work on your weaknesses, a dyna be nes I, ac oedd hi halfpenny yn massive help hefyd gyda yna Rhys Patchell yn enwedig pan fi yn Glantaf, Rhys Patchell yn dod mewn pan fydd yn injured, bydd yn mynd I Sgarlets ymarfer, bydd yn dod syth I fi a helpu fi hefyd pan fi yn yr ysgol, so maen nhw wedi bod yn massive help ac I can't thank him enough. Ie, chwaraewyr dim free fall I dilyn yn tribe nhw efe. Nes ti sôn maswr I ti, ti di mwynhau wario cyfnwr eleni, neu teimlo bach yn rhwystredig bod ti ddim wedi cael gymaint o cyfle fel maswr? A bit of both. So pan nes I roedd gyda Ponty, nhw'n dweud wrtho fi fod, well, a question I nhw ofyn, do you consider yourself a 10 or 15? I was like, 10, I'm a 10. Ond nes I ddweud, os ti really angen help, fi'n gallu mynd i'r cefn hefyd, achos naeth Llanelli helpu fi. Gwella game fi fel 15, so mae'n y 2 opsiwn I fi, mae gyda fi 10 a 15, so yeah, 100% mas o dyna lle fi eisiau chwarae, ond fi'n helpu y tîm allan, a gobeithio pan mae'r holl boys yn dod nôl o'r anafiadau, mae gen I Nico, gobeithio pan bydd e'n dod nôl, neu a Gareth Smith, Ryan Wilkins, pan maen nhw'n nôl fit, gallu mynd nôl cael y cyfle mynd nôl I 10 hefyd. Bach fwy wedyn, am y dyfodol fi am lle mae'r amcan ar gyfer Ponty eleni. Fel ni wedi sôn, chi wedi curo bron pawb o dan chi, ond pawb i'ch ben chi wedi colli mor belled. Oes dal y gobeith I gyrraedd y 4 ucha? Ie, wel, os ti'n edrych ar y canlyniadau, fel Pontypridd yn enwedig wedi dangos bod nhw'n gallu cystadlu. A chwaraeon ni nhw yn pre-season, a wnaeth curo nhw, so ni gwybod bod ni'n gallu cystadlu gyda tîmoedd mawr, a yn enwedig cartref pan mae gyda ni y support yn y tu ôl ni. Ond ie, fel dwedais I, ni wedi pretty much curo pob tîm sydd o dan ni, a gobeithio ni'n gallu dechrau aim for the stars, a gobeithio cystadlu gyda tîmoedd mawr fel Llanymddyfri a Caerdydd, a Brynebwy, Casnewydd, gobeithio Casnewydd yn rhyffoddau, especially after the last result anyway. Ie. Un olaf falle o fi, y Cris syth tu ôl I ti. Wel, pob Cris, os ti'n gallu esbonio pa Christmas ydyn ni, so I bobl sy'n gwrando, i'r chwith mae dyn ni Cris y gleision i'r dde Glantaf o hwnna? Ie, mae gen fi'n un Glantaf a Llanelli yn fanna, so wedyn Cymru, Cris cyntaf fi Cymru fanna 20s, a gleision a wedyn Rhondda Schools yn fanna wedyn. Ie, yr un canol wedyn, mae'n pride a place fel pethau canol. Bod mae'n fwyaf ti ar gael rygbi ti'n credu? Ie, 100%. Just, oedd e'n bach yn surreal pan nes I ymlaen yn ebyn yr Eidal lan yn Parc Eirias, ond ie, pan cefais I y cap hefyd ar ôl, oedd e'n proper surreal moment, a ie, fel dwedais I, 100% the best moment of my life, achos dyna beth chi'n chwarae am, chi'n anelu am y stars, chi'n anelu chwarae dros eich gwlad, a dyna beth nes I yn yr oedran fi, so ie, 100%. Ie, Josh, ti ddim yn mas i'r Eidal am y tournament na, dy'r 20s ebyn, fi'n wedi cofio. Ie, so es I allan yna, os ti'n gweld fanna, mae gyda fi na, sorry, bod show off. So fi'n really lwcus I cael Cris, fi'n wedi cofio enw fel, yn proper South African name, oedd e'n lovely name, ond nes I swapio Cris Stevie gyda boi o De Africa, so ie, fydd yn aros gyda fi am gweld y bywyd fi anyway. Ie, sut oedd y tournament I ti fel profiad yn mynd mas dy carfan i'r Eidal?
a chwarae y gêm mas yna. So yeah, I think profiad da. Bach yn rwystredig achos dydyn ni'n cael y cyfle i ddechrau, ond cefais i ffêm oedd y game time a dwi'n credu pan nes i ymlaen, nes i gwneud impact. A nes i ddim colli cic, heavy kick went over, a nes i wneud beth angen i fi wneud. Naeth ni ennill 3 game gyntaf, a wedyn cafon ni bach o surprise yn erbyn De Affrica pan chwarae yn un nhw. So, ond just y profiad o chwarae y tîm oedd yna a chwarae dros Cymru yn rhywbeth really special. Yeah. Nes ti sôn am game 7 bob ochr fyna bach, gynt fyd, oedd boes fel sydd wedi mynd mas na i Dubai Sevens. Os gobeith y ti i wared bach fwy 7 bob ochr neu 15s yw'r un i ti, ti'n cael? Bydd dwi'n meddwl y haf yma, achos y holl peth yn eich digwydd lawr gyda Sgarlets, a just peth ddim yn mynd y ffordd fi, dwi'n meddwl just yr haf yma, just joio mynd ar gwyliau a just joio ars i ffwrdd o rygbi tipyn bach. So, ond na, fi'n nôl mewn i fe nawr, fi'n joio, fi'n hapus, a gobeithio nawr fi'n cael y cyfle i chwarae i Glantaf gots yn y haf, achos maen nhw wedi gofyn fi a Glantaf all the way yna. Pwy arall sy'n wared? Pwy yr enwau falle byddwn ni'n gwybod? Iwan Davies o dreigiau, Jay Jones, Sevens player, so yeah, big names, really big names. Fi'n cofio Iwan. Cwbl o cwestiynau byr cyn ni symud ymlaen falle. Chwarae'r gorau ti wedi wared da? Mae'n cwpl, ond fi'n methu... Fel blamewyr fi'n methu dewis yn union, ond fi wedi chwarae gyda Daf Jenkins, fi wedi chwarae gyda Chris Chuns, nhw'n probably chwaraewyr gorau fyna, ond... Yn y cefn, Carwyn sy'n chwarae gyda Gleision nawr, so nes i troi Rhondda gyda fe, a holl ffordd lan i fyna. Ydy Cam yn siarad Cymraeg? Gweud, sori. Ydy Cam yn siarad Cymraeg? Gwynne? Nes i troi'r ysgol gyda fe, so mae fe'n blwyddyn yn llai na fi, ond nes i troi popeth gyda fe, nes i chwarae yn yr un clwb y fe Treorci a ysgol Rhondda a popeth fel yna hefyd. Nes i yn siarad Cymraeg hefyd. Fi trial wneud cyfweliad ar ein Gymraeg, oedd yn trial ysgoi fi, so yn trial edrych yn to. Be amdano yn erbyn, pwy yw'r enw mwyaf neu y chwaraewr nes ti'n mynd, waw, oedd e ar lefel uwch? Nes i, so blwyddyn diwethaf, nes i chwarae yn erbyn Bristol Bears mewn friendly, so oedd e'n last minute call-up achos oedd Sam Costello wedi cael dead leg, so des i mewn ar y bench. A pan des i mlaen, nes i chwarae yn erbyn Harry Randall a Pia Taw yn unbelievable. And ddim ond yn friendly, ond then unbelievable, probably un o'r nhw ddau, 100%. Neu Suleiman Hartzenberg o Stormers mae'n chwarae nawr, ond daeth ei coleg llan am ddyfru, so nes i chwarae am Glantaf yn erbyn fe. A hefyd nes i chwarae gyda fe yn y Sgarlets yn yr 18s, a nes i chwarae yn erbyn e pan oedd e'n chwarae i SA Schools lawr yn allan yn yr Eidal. So, nes i glywed amdano'r stori na, bod y cwbl o nhw yn cael un arall yw Feingold yn gomod Zulu yn dweud. Oes yn wario fel bydd ei Stormers yma fe, mae fe'n anhygoel am 20 mlynedd oed. Yes, beth arall ti cyn i ni symud ymlaen i gemau'r penwythnos? Y popeth, fi'n cael gwneud Hefyd, fi'n meddwl. Wel, really, dy cytydd Sgarlets felly. Josh, nes ti lwyddo i wylio'r gêm gan bod y gêm Ponty bant ar y penwythnos? Dwi'n gwylio pob gêm, dwi'n really off i gwylio Gleision a Sgarlets achos mae gyda nhw llawer o boys ifanc, nes i tafu lan gyda chwarae gyda, so dwi'n off i gwylio nhw. Gêm really dda i gwylio, chwarae teg. Ond chwarae teg o Sgarlets yn just dig o mewn un o'i bods. Gleision wedi cael Caerdydd coch, ond gêm dda i gwylio.
Oedd e'n gêm wych o'n i'n meddwl, fel ti'n gweud, oedd yn 20 munud cyntaf o'n i'n meddwl bydde Caerdydd yn ennill gan rhyw 50 pwynt a siarad i Josh Adams ar ôl y gêm, oedd e'n gweud rhywbeth tebyg, o'n nhw'n credu felly bydde'r gêm drosodd erbyn hanner amser. Oedd bach o fe a Matt Sherrod, o'n nhw'n gweud falle oedd Caerdydd di mynd get ahead of themselves yn y geiriau Saesneg, a complacency. Iestyn, wyt ti'n credu bod hwnna'n achos bod Caerdydd i credu bod nhw'n mynd i ennill gan gormod o bwyntau? Ie, falle, oedd yn tebyg i gêm cwbl o fynydde yn ôl, na Caerdydd sgori cwbl o geisiau, wedyn na Sgarlets y match yn ôl, fi'n credu yw'r diwedd, oedd Sgarlets i ennill gan rhyw 3 pwynt. So oedd beth y tebygrwydd na hefyd dros y penwythnos, ond pob clod i Caerdydd oedd ymateb nôl yn yr ail hanner, oedd hwnna'n bwysig, oherwydd nhw wedi colli dyn gan y Caerdydd Coch i Ellis Jenkins, a wedyn falle dros hanner amser gall y Sgarlets ymateb nôl a dechrau'r ail hanner ennill gan llawer o bwyntiau, ond pob clod i Caerdydd nhw wedi ymateb nôl yn y trydydd cwarter rhyw ffordd, ond oedd ddim just digon dyn nhw i ennill, i mynd mlaen a ennill y gêm, a Sgarlets di ymateb nôl y 2 cais yn y chwarter ola a ennill y gêm. Fi'n credu pob tro nath Caerdydd sgori pwyntiau nath Sgarlets ymateb bron syth bin, cais Steph Evans syth ar ôl kick, De Beer, a cais cyntaf Gareth Davies yr un peth. Josh, be nes di o ymosod y Sgarlets a falle yn enwedig sel yn y gêm Iwan Lloyd? Chwarae teg i Owen, just ar top yn y chwarae fel gyda fe bags and bags o time ar y pêl. Dwi'n meddwl y peth oedd Sgarlets yn cael dros y gleisio, just y momentum, just offloads, just pethau bach fel yna, just curo nhw rown y cornel a dyna beth naeth ennill y gêm dwi'n meddwl yn y diwedd. Chwarae teg i'r Sgarlets naeth nhw dda a daeth Iwan Lloyd yn rhoi'r momentum o'n nhw'n chwarae teg. Pryd chi colli blaen y sketch o'n amddiffyn, mae fe'n rhoi llawer o amser i'r deg yn dweud. Fi'n siŵr ti wedi profi hwnna dy hun. 100%. Chwarae teg naeth i really took it well. Didn't really back off, just constantly on their front foot, a ddyn nhw rhoi sniffi i'r gleision. I Caerdydd, sorry. Sawl blwyddyn yn hun na ti oedd e yn Glantaf? Oedd ti na pryd oedd e yna, neu? So, pan es i Glantaf, naeth o a'i brawd a symud i Clifton, so o'n i'n blwyddyn yn hwyl i gwrdd nhw. Reit. So, ddoi ni ddim wedi chwarae ddo. Oedd e'n wych ar y penwythnos. Be nes ti o'r Caerdydd Coch? Cos mae'n bod bach o drafod am hwn, ond oedd Matt Sherrod oedd e'n cwyno, nid cwyno i fod yn deg, oedd e'n gweud bod e'n gallu gweld pam oedd e'n Caerdydd Coch, ond oherwydd yn ddiweddar, os mae pobl ddim yn cwmpo ar eu pen, mae fe fel arfer ddim yn Caerdydd Coch. O ti'n syni oedd e'n Caerdydd Coch? Fi'n credu, os gweld y tackle, os ti'n rhoi e fel out of context fel rhywun ffordd, fi'n credu mae fe'n Caerdydd Coch, ond mae'r Dan Davies i'n meddwl sydd yr pêl ar y pryd. Mae fe'n trio osgoi rhywun ar y llawr, so mae fe'n neidio dros y chwaraewyr sydd ar y llawr, a fi'n credu mae dim llawr amser yn Ellis Jenkins wneud unrhyw beth. Mae fe jyst mynd am y tackle, a mae fe'n anffodus o'r aspect yna. Ond mae rhaid fod bach o duty o care i roi y chwaraewyr cyn taclo lawr yn ofalus fel rhyw ffordd. So mae fe fel, o safbwynt yna, mae fe'n un anodd iawn i wneud penderfyniad. Fi'n gallu gweld pan mae fe'n coch. Fi'n gallu gweld pan mae pobl yn dweud, dyle fe bod yn Caerdydd Melyn. Ond I think I'm edging towards Caerdydd Coch ar y foment. Oherwydd mae fe ddim wedi rhoi e lawr yn saff o gwbl mewn rhyw ffordd. Ond fi'n gallu gweld pan mae cefnogwyr Caerdydd yn cwyno dy'r penderfyniad i roi y Caerdydd Coch. O beth sydd wedi digwydd yn ddiweddar, fi'n gallu gweld pam bod e'n bach yn syndod o fod yn Caerdydd Coch, ond fy mateb i yn wreiddiol, oedd e'n dacl wael. Sa'n gweud bod
tackle, Ellis Jenkins fel mae pawb yn gweud, dim fath o chwaraewr yw Cyryn Coch cyntaf i yrfa proffesiynol yw. Felly, Siom, ond chwan teg i Sgarlets am gymryd mantes o hynny. Lle mae'r regions fel bai mor belled, cos oedd Rob Lloyd o'r media manager Sgarlets eitha bwysleisio tan nhw'n nawr sydd yn ar flaen y Welsh Shield fel bai eleni, ers ddim Ewrop ar ôl i. Josh, beth ti wedi gwneud o berfformiadau'r regions? Rhanbarthau, fi'n stryglo am y Cymraeg. Os ti'n edrych ar yr canlyniadau, mae Caerdydd wedi cael canlyniadau dda fel Ciaran nhw y Stormers, oedd yn real shock i weld nhw'n colli Sgarlets gartref wythnos diwethaf, ond bydd yn interesting i weld sut maen nhw'n gwneud yn Ewrop wythnos yma nawr i weld yn enwedig y gleision rygbi Caerdydd yn cystadlu yn erbyn Toulouse a'r un peth i Sgarlets yn erbyn Cast nhw'n chwarae, dwi'n meddwl nhw. Bydd yn bach o it'd be a bit of a challenge for them, and we'll see how that goes now. And dwi'n meddwl maen nhw wedi cael dechreuad araf a gobeithio nhw gyd yn gallu dechrau cael bach o momentum nawr a dechrau curo'r tîmoedd mawr. Wel, mae bach o her i nhw anyway. Nes i weid cyn i ni ddechrau recordio, falle dyna'r foment o ti ddim mynd i siarad, Josh, am byddu ni gael ti fynd cyn ni drafod teithiau Caerdydd a Sgarlets mas i Ffrainc, oherwydd mae fe'n mynd i fod yn challenge enfawr i nhw, yn dyw e? Os ti'n edrych ar y tîmoedd mewn Ffrainc, y whole tîm a hyd yn oed y rai sydd ar gwaelod y tabl yn y top 40, maen nhw gyd yn gwych i gwylio, a maen nhw'n just yn chwarae free rugby fel Fiji type of thing, Barbarian, so bydd yn challenge mawr i nhw. Mae cwbl o Fiji da Castro ar y penwythnos, fi'n gweld Leon yn Nacrawa, mae fe'r fainc, mae Potito yn y canol, a mae Castro yn licio tablu breil o gwmpas, so bydd yn braf anarth iawn i'r Sgarlets. Felly, newn ni adael ti fynd os ti moyn, Josh. Ond ar gyfer weddill y flwyddyn, pob lwc i ti, os gobeith ti am faint o bwyntiau ti'n mynd i sgori, neu ti'n rhoi rhywbeth fel yna neu cadw percentage ti lan cico? So os ti'n edrych ar y stats nawr, dwi'n meddwl fi'n tua rhwng 10 i 20 pwynt i ôl Matt Jarvis o Pontypridd, so goal fi yw just keep up with him a gobeithio cymryd dros dy fe sŵn a ennill y comp yna anyway. Iawn. Pob lwc i ti am weddill y flwyddyn, pob lwc i Pontypridd hefyd, a diolch yn fawr am cymryd yr amser. Gwych, diolch yn fawr am cael fi. Diolch, Josh. Pleser cael Josh Phillips mlaen ar y pod. Oedd yn ddiddorol drafod y fe, wrth gwrs, sawl dewis anodd mae fe wedi gorfod wneud yn ystod i yrfa, ynddo fe? Falle ni ddim yn sylweddoli faint o penderfyniadau mae chwaraewr yn wneud fel oedran ifanc. Fel ni wedi sôn dy Josh just nawr, dy symud ysgolion pryd fe'n symud mewn i'r chweched dosbarth, a wedyn cael y newyddion dy Caerdydd, a wedyn ffeindio clwb arall o trwy'r Sgarlets, a wedyn ddim cael beth y fe eisiau dy Sgarlets, a nawr symud nôl i Pontypridd. So mae'n diddorol i gweld faint o penderfyniadau sy'n cael ei wneud i chwaraewr ifanc mor gynnar cyn iddyn nhw mynd lan at y lefel uwch. So, so fi wedi siarad â Josh dy gemau Pontypridd, a mae'n chwaraewr rili dda yn y Indigo Prem. A mae fel ti wedi sôn just nawr, mae fe'n pleser i siarad iddo. A ti'n gallu gweld yr aeddfedrwydd mae'r dywediadau hwnna'n dod. Fel ti'n gweud, y dewis cyntaf, mae fe'n neud yn 15 mlynedd ddod. Mae hwnna'n dewis anodd iawn i adael ffrindiau siŵr o fod i symud i ysgol gwbl wahanol. A wedyn teithio nôl ac ymlaen i Rhondda pob dydd. So, pob lwc iddo fe dros weddill y tymor. O'n i wedi sôn bach am Caerdydd yn erbyn Sgarlets, ond beth am y ddoi gêm arall. Dreigiau oedd yn, fel wnaethon ni sôn wrth oswetha, anodd iawn y taith i De Affrica. Ond waren erbyn 14 am
spel mawr yn y gêm na, a nath nhw performo'n eitha dda, fi'n credu, y cwbl o ceisiau, cwbl o ceisiau dda, i fod yn deg, a nath dynnu sylw. Aaron Wythnos wedi job yn really dda am y cais cynta. Fi credu mae'n fel bach o Superman fel rhyw ffordd. Dy'r gwallt David, fi credu mae wedi wneud fel inspired a generation fel rhyw ffordd, ond fe wedi wneud job yn really dda dy'r cais cynta yna. Fod y dreigiau lawr i 14 ar y foment yna. Ond fi credu dy'r pac y Lions, fi'n credu fe'n rhy gryf i'r dreigiau. A ni wedi gweld yn erbyn y Sharks yr wythnos cyn oedd cwbl o problemau yn y scrum. A wedyn, pryd nath y gêm fod ar ben, nath y Sharks roi mwy o bwyntiau arno. Roedd y penderfyniad Caerdydd coch yn cywir yn y gêm hwnna, hefyd. Roedd e'n bach yn failed charge down attempt, fi'n meddwl, gan yr ereng. Fi ddim yn siŵr beth fe'n ceisio wneud ar ôl gwylio fe tro cynta. Ond fod nhw wedi colli un o'r flaenwyr, oedd y pac, mae'r pacs tîm oedd i gyd o De Affrica, maen nhw gyd yn gryf, a maen nhw dyfder, fod falle mae rhywun fel Stephen Kitsoff di ymuno Ulster, mae bon gym yn ambi dal y Sharks, mae Franz Malherbe, fi ddim credu mae fe wedi dod yn ôl dy Stormers eto, falle mae wedi symud fi ddim ngofio am fe. Mae dati Adi Snyman, mae fe dy Munster, ond mae cwpl o newyddion yn dweud fod yn ymuno o'r bath tam yn nesaf, so mae hwnna wedi fod yn un diddorol i weld dros y dyddiau nesaf. Ond falle mae'r chwaraewyr sydd yn chwarae ni was i dy'r Lions neu'r Bulls hefyd. Falle maen nhw ddim yn chwarae dy'r tîm Springboks, ond maen nhw dal chwaraewyr really dda fel chwaraewyr clwb. A maen nhw dal yn gryf yn y pac, a dyna beth mae swydden nhw. So, Sam Moore wedi dweud pryd nath y llewod y Lions Tour y cwbl o flynyddoedd ago. Mae De Affrica, maen nhw'n cael plan A, a os mae fe ddim yn gweithio, maen nhw'n dal yn neud plan A. So, a fi credu mae yna lawr y tîm oedd i gyd yn wedig yn ei wasi. Mae rhaid dal pac gryf dy tîm o De Affrica, a mae pob un erfo, mae da un. Yn sicr. Profiad anodd dyn nhw mas yn De Affrica, ond gyda dath nhw'n ôl heb golli gormod, fi'n credu, didn't lose too much face i'w fraddau Saesneg, byddwn ni'n gweud, a o'n i'n credu hwnna oedd yr achos, a yn wedi gyda'r gêm, nath nhw ddangos be nhw'n gallu neud. Y gweilch, nath nhw'n fynd ail dîm, fel nes di rhagdybio, fi'n cwyno bod bach o inside information dydy, ond anyway. Ond, be nes di o perfformiad y gweilch oherwydd o'n nhw'n agos iawn at fuddugoliaeth mas yn Benetton, a falle, oedd e'n cyfle o heb cael ei cymryd? Os ar dechrau'r wythnos, wel, pryd ni wedi gweld y tîm yn go iawn ar dydd Gwener a gweld y tîm Benetton, o'n i'n meddwl, rhaid i fi wneud super brew predictions fi, fel fi wneud pob wythnos, a fi eisiau wneud rai am y Ewrop eitha gyflym ar ôl wneud y pod yma, ond o'n i wedi rhoi Benetton gan llawer o pwyntiau, fi credu rhoi 20 fi credu ni'n rhoi ar y diwedd, so I'll hold my hands up o'n i'n anghywir. Ond o'n i'n meddwl mae'n mynd i fod yn her anodd i'r tîm ifanc na. Ond oedd y tîm ifanc na, nhw wedi troi lan a chwarae really dda. Gyda chwaraewyr bach mwy o brofiadol oedd yn y tîm rhywun fel Morgan Morris, oedd yn fel captain, oedd yn really dda. A wedyn, chi'n gweld y chwaraewyr ifanc sydd jyst i dechrau fel a cwpl o gemau, rhywun fel James Fender. Oedd yn Rhys Davies, bach mwy o profiad y fe yn yr ail reng, oedd yn chwaraewyr dda na sy'n rhoi hicos eitha twp i ffwrdd yn yr cynta. Ond mae chwaraewyr fel Morgan Morris, Rhys Davies, Kieran Williams yn eitha chwarae gêm dda. Luke Morgan, fi credu yw gêm gorau tymor nos Sadwrn diwetha. A wedyn mae chwaraewyr ifanca sydd dy'r profiad, falle am yr ail dro neu drydydd dro, dechrau gemau dros
dros y rhanbarth. Maen nhw yn dechrau profi a dechrau dangos y lefel bach mwy uwch. Mae rhywun fel nath i sôn James Fender, fi'n fan fawr o James Fender, fod yn ystod y gêm Sgarlets, nath y commentator S4C alwen Sam Fender am ryw feswm. Ond oedd hwnna wedi digwydd. Ond ie, mae fe'n ailreng wych. Fi'n gallu gweld pam y fe a yn byd yn ymarfer dy gilydd, herwydd mae Fender yn gwneud job yn really dda yn y Sgarmes. A wedyn, oedd hi'n wedi dal allan rhyw fath. Oedd Tristan Davies fel 6. Oedd hi dod allan o'r fainc yn erbyn y Sgarlets. Fi'n credu dim ond tro cyntaf wedi dechrau gêm i wasi. A oedd ni'n meddwl oedd e'n really dda, oedd e'n brysur iawn. Oedd help Morris a Harry Dydd, unwaith eto rhywun arall oedd i'w chwarae'n dda. So ie, mae profiad yn edrych gwych. Fod ni wedi colli Dan Edwards yn gynnar iawn. Mae cwpl o whispers yn dweud mae dim gyda pen y dde. Fi'n credu bach o winded ar ôl y hospital pass na Dan Morgan Morris. Mae hwnna'n introduction really dda i rygbi ar y lefel yna dy'r hospital pass na. Mae Fecito yn edrych i wneud y tackle pryd mae fe'n rhedeg 5 milltir i ffwrdd a mae fe'n charger mewn yn wneud y tackle. Ond wel, just yn gan y 20 munud oedd e wedi chwarae, ni gallu gweld pethau positif ganddo fe. Mor drwynus i glywed y newyddion Max Nagy o'r gwmpas yr wythnos. Yn ywedig nath e sgori rhyw 10 munud cyn yr anaf. Mae fe wedi bod un o chwaraewyr rili dda dy'r gwych dros y tymor. Ond fel nath i sôn, falle un wedi mynd i ffwrdd, ond yr carfan mor inexperienced fel maen nhw'n dweud. Maen nhw'n mynd i dysgu llawer am y gêm na. Fel maen nhw'n mynd i dysgu a ffeindio ffordd i ennill gemau nesaf pryd maen nhw'n mynd i chwarae nesaf. A nawr, y chwarae yn Benetton, mae'n hwnna'n her. Maen nhw wedi bydd i Stormers, nhw wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Munster. A mae fe ddim siom i mynd mas i'r Eidal a colli nawr. Herwydd mae ddwy tîm yn tîm dda. Ond mae llawer o gwersi mae'r gwerth felly, mae'r carfan ifanc na mynd i dysgu. A Luke Scully fel 13, hynna, mae dim llawer wedi sôn yn hynna. Maswr mae fe yn, a fi credu mae wedi chwarae bach fel 12, ond gêm cyntaf fi'n meddwl fel yn y pris 13, a cwpl o tackles really dda yn amddiffyn. A fod i roi y cic na cyn y reply nôl oedd i bwyntio bant Pen Owen Williams a Benetton yn sgorio off y llinell. Oedd wedi cael gêm dda. Ie, o'n i'n mynd i gweud am beth i Luke Scully, o'n i'n meddwl oedd e'n eitha eiddfed, o'n i'n meddwl, fe 30. Oedd e'n berfformio'n eiddfed a da iawn da fe. Fel nes i sôn, chwaraewyr eraill, Harry Deeves, os oedd e'n wario unrhyw garfan arall, fi'n credu falle byddai cyfle dyna i ddechrau dros y rhanbarth. Bod saith ddad y Sgarlets a Trigiau a Caerdydd hefyd. Ond mae fe'n chwaraewr o ffri a fi'n siŵr, fi'n edrych ymlaen i weld sut bydd e'n datblygu hyd yn oed yn fwy. James Fender, fan mawr yn barod. Oedd e'n wych ar y penwythnos yn ei meddwl. Ond, cwpl o gymeriadau yn hwyr yn y gêm ni'n meddwl, ond y golled na o Dan Edwards a wedyn Max Nagy, oedd hwnna'n gath hwnna effaith enfawr o'r gêm oherwydd oedd Max Nagy yn achosi broblemau o fri i Benetton, y gais nath ysgori, oedd e'n torri, oedd e'n pico'r bel nôl yn bell, a unwaith ath e bant o'r caf, yn cael collen nhw bach o strwythyr, nath nhw gorfod symud boes o gwmpas yn y cefn, oedd Harry Houston ymlaen fel asgellwr yn gyrru, a fe Iestyn Hockin ath yn gefnwr y fe? Iestyn, un o 5 wrth lyfnero oedd yn y garfan i fod yn onest, a to put that in. Ond,
Ie, ddim rwy'n ysgol, ond ie, fi'n credu fe di symud i cefnod, a wedyn Houston di mynd ma'n ar yr asgell, a wedyn nath Houston cael anaf hefyd, yr ei gêm gynta dros y ran. Nath Rhywun Kruger, sydd yn rhif 9 fel trade, oedd e allan ar asgell pryd nath Benetton sgori cais ar y diwedd. So, fod y perfformiad mor dda, colli 3 chwaraewyr yn y backfield, oedd yn job yn dda i dal ati mor hir, a mae fe just mor anffodus. Os oedd un oed os oedd falle Houston ar y ca, mae fe allan ar asgell, falle, mae rhywun crw, fi ddim credu mae rhywun crw gyda, nawr mae wedi mynd nôl i Cheetahs i chwarae gemau yn y Challenge Cup, dy'r dwy arall o'r Cheetahs. Fi ddim siŵr faint o amddiffyn nath e'n neud ar yr asgell yn yr wythnos lan i gêm na yn erbyn Benetton, herwydd that's like a break glass if emergency case, that is. Ond mae fe mor anffodus i colli 3 anaf mewn un gêm, a colli'r gêm yn y funud olaf. So, ond mae'r carfan am yn ei dysgu. Gobeithio bydd Max Agi'n wella yn fuan. Fi'n siŵr bydd Iestyn yn gweud hwnna hefyd. Mae fe'n diwar mor dda, mor belled, a mae fe siom i welen yn op da anaf. Y symudiad ola yna, o'n i moyn gweud, fi'n siŵr oedd Morgan Morris dy dwylio ar y bel. O'n i moyn gweud e. Ond ar y foment fi'n creu bod dyfarnwyr moyn rhoi y mantet i'r tîm sy'n ymosod, a falle ddim cweit digon i dyfarnod ar y dydd. Penwythnos yma, mae fe'n mynd i bod, fi'n credu bod yn dwy tîmoedd, dyna ni'n dechrau to. Mae dwy carfan i'r pedwar rhanbarth. Fi'n credu, tîm sy'n chwarae i ffwrdd o gytre, a tîm sy'n chwarae gytre, oherwydd mae 30 war yn erbyn oio yna, a fel arfer, mae tîm o'r Ffrainc yn y cwpan her, maen nhw ddim yn rhoi tîm gorau nhw mas. Maen nhw ddim a ots am beth i'r cwpan her, fel arfer. Falle mae gobeith da 30 ti'n credu o fuddugoliaeth yn wythnos yma? Gobeithio, ond oedd yr un peth di digwydd tymor diwetha pryd oedd yn chwarae Pow. Oedd Pow di colli, fi'n credu oedd nhw wedi colli head coach nhw gan rhyw suspension yr wythnos cyn. A nhw wedi dod i Pontypridd, gwneud cwpl o newidiadau i'r tîm, a nhw wedi ennill. So, mae'n gwneud y siŵr pa tîm o'i yna, neu Castra, herwydd mae Santiago Rata ddim yn chwarae nhw, a fi yn fan enfawr o fe. Ond fi'n credu mae'r cwpan her yn chance really dda i tîmoedd Cymru i gystadlu. Yn ywedig Sgarlets a'r Gwylch, herwydd fi'n credu mae bach mwy o gryfder ddwy tîm na i cymharu â'r 30, ond mae Harry Ackerman ar y fainc i'r 30. Os chi'n nabod fi wedi dweud o'r dechrau tymor, falle gadw llygad mas am Harry Ackerman. Fi'n credu mae fe ar gêm gyntaf dros y 30 ar y penwythnos, y public i fe. Mae'n profiad dda. Fi ddim credu mae llawer mynd i roi bach o ots am pa tîm, yr tîm o Ffrainc, a mynd i dod allan de. Mae Castra, fi'n credu maen nhw'n drydydd yn y top 14, fel maen nhw'n dweud. O'i yna yn 11th, fi'n meddwl, a mae Gwylch yn trefili mewn peli wythnos nesaf, a mewn peli reit lawr y gwylod y tabl. So mae'n mynd i fod yn diddorol i weld, ond mae Gwylch yn chwarae'r Benetton eto, so mae chance i nhw i roi pethau'n gywir o'r wythnos diwetha, ond mae chance i'r Sgarlets a 30 cael fuddugoliaethau yn erbyn tîm oedd y Ffrainc. Cytuno. Am y tro cyntaf, ni'n gallu trafod tîmoedd, oherwydd fel arfer ni'n recordo hwn cyn tîmoedd do mas. Felly, yna ddim trwy 30 yn gyflym. Yr enwau i amlygu falle. Ryan Woodman nôl yn wario fel 6, braf gweld e nôl ar ôl dechrau tymor mor dda.
oedd e'n ware mae fe heb ware llawer i dreigiau, ond pryd bynnag mae fe'n ware, fe wedi bod yn eitha, mae wedi joio'r perfformio ar fe, i ddweud y gwir. Lloyd Fabre a Elliot D yn y rhain flan. Rod Williams a Will Reid fel yr haneri a Steph Hughes wrth gwrs yn gapten. Nes i sôn Harry Ackerman ar y fainc. I oi o'na, ti wedi gweld yr enwau mor belled? Ti wedi gweld tîm oi o'na neu ti heb gweld e? Na, fi ddim. Braw ti. Pwy yw'r chwaraewr i'r Alban sy'n wario i oi o'na? Oedd un cyn chwaraewr cyn Munster dde'n mas na. Fi credu Darren Sweetman. Fi credu dde'n mas na cwpl o fynydde enol. Ond i'r Alban. Ble mae Sam Hidalgo Klein dyddiau yma? Na, nid Sam. Mae fe ar y fainc un o'r tîmau Ffrainc ar y penwythnos. Fi ffili cofio pa un. So, mae fe rwle. Yna ar Alban. Y blaenwr. Ni eisiau clyw. Blaenwr. Fi'n creu ar daith y llewod. Fi'n eitha sicr. Un o'r Grey Brothers. Un o'n nhw wedi symud mas? Na, ath o'i daith y llewod i dde Africa. Braw anodd o'n. O'n i ddim yn gwybod bod e'n mas na i fod yn deg. Please. Fi ffili cofio pa rai o'r Alban oedd ddim yn mas na. Oedd Hog na, oedd Van der Merwe na. Ali Price na, nawr mae fe wedi ymuno Glasgow. Clyw ola i ti, rhain blaen. Xander Ferguson, mae fe dal dy Glasgow. No. It's going to be one of those where you kick yourself after the answer comes back. Moina. Go on then. Rory Sutherland. Are they Ulster am y diwethaf dde? Ie. O'n i ddim yn gwybod yn mas na. Mae fe'n ware i oi yna ar y penwythnos yn ogystal â Steve Maffey. Nef sydd i ware yn y Prem yn blynyddoedd, wrth gwrs. So cyfle i'r dreigiau, fel nes i sôn, Sgarlets mae fe'n mynd i fod yn brawf anodd iawn, Castra yn trydydd yn y top 14. Maen nhw heb golli gytre ers Chwefror. Ti'n gwybod be yw'r record Sgarlet yn erbyn Castra? Na, fi ddim. Play 2-1-2. Heb golli yn erbyn Castra o blaen. Y trydydd ni ware, mae fe nôl yn 2011-12. A oedd Jonathan Davies yn ware pryd ni, a mae fe dal i ware yn gapten tro yma. Mae fe nôl dros y ranbarth. O'n i'n gobeithio byddwn ni weld ambell i newidiad arall gan Cast, ond mae dal cwpl o chwaraewyr enwog dyn nhw, fel yn ni sôn, Leonie Nakarawa ar y fainc, Pierre Popular, maswr nhw, mae fe ar y fainc, ond mae fe'n seren, ond fi'n wedi gweld enw ware, cwpl o weithio eleni, Filimon y Botitu, os mae rhywun dilyn Fiji yn ysgrifennu cwpl o byd fe oedd, maswr Fiji erbyn diwedd cwpl o byd oherwydd anaddiadau. Ond fi'n credu bydd e'n braf anodd iawn i'r Sgarlets. Ti'n credu o gobeithio nhw mas yn Cast? Falle pwynt bonus oherwydd mae'r ddwy di mynd i licio taflu'r bel o gwmpas? Yn y dyddiau, fi ddim ond i dyddiau hyn, ond y dyddiau diweddar yn Ewrop, cyn oedd y fformas di newydd, so oedd grwpiau, the old school groups, fel maen nhw'n dweud, y ddwy competitions, ond oedd y fformat oedd ennill gemau catre, a gobeithio chi gallu dwy'n pwynt neu ddwy oedd i gemau i ffwrdd. A fi credu, of course, os mae Sgarlets falle targedu gêm na mynd mas i ennill, ond mae Castra yn lle anodd iawn i fynd. So gobeithio, os maen nhw'n gallu dwy'n pwynt neu ddwy, bydd yn cynnyniad really dda, os yn gallu ennill, bydd yn cynnyniad wych. So falle os maen nhw'n gallu pigo lan pwynt o ddigatre, wedyn chi chwarae gêm yn erbyn y Black Lion, y tîm o Georgia wythnos wedyn, a mae bach o chance chi i mynd trwy ddod grŵp
Os mae unrhyw un yn gofyn y cwestiwn, beth sy'n fwy anodd na trefeili mas i Castra yn y cwpan her? Wel, gofyn Caerdydd, oherwydd hwnnw trefeili mas i Toulouse i ware nhw yn cwpan pencampwriaeth Ewrop. Nhw wedi gwneud eitha cwpl o newidiadau, unrhyw un oedd yn gwrando i bodlediad Cardiff podcast, rap, Cardiff Central podcast, bydden nhw wedi glywed sôn bod yn sicr bydd Alex Mann yn ware erbyn wythnos. Gwyd yn. Felly, nhw'n wedi symud man, ond gêm gyntaf i, broffesiynol, i Lucas de la Rua dros y ranbarth. Mae fe wedi bod yn seren i'r dîm Darnigen yn diwedd, mae fe'n ware mewn rhengol, ifanc rhan fwyaf, dy fe a Mackenzie Martin yn ogystal a Shane Lewis Hughes yn symud nôl i hoff safle fel 6. Beth ti'n neud o hynny? Edrych ma'n gweld De La Rua chwarae. Ni fi cofio gwylio fe yn tîm Caerdydd Academy, under 18 dwi'n meddwl, a fe wedi chwarae i Caerdydd yn erbyn y gwylch yn Aberafan. A Morgan Moss chwarae wythwr i gwylch, a De La Rua wedi ennill lle yn y gêm. So, a fi credu mae wedi cawr ymlaen ei development fel rhyw ffordd, a mae fe'n pob heddi dechrau cyntaf fe yn erbyn tîm fel Toulouse. Mae fe'n profiad wych. Yn gobeithio mae fe'n gallu cael gêm dda i gwneud yn siŵr fod y profiad yna un wych. A mae Mackenzie Martin dy fe hefyd, ond fi credu mae tîm Toulouse na falle rhy gryf. Just falle. O'n i'n edrych pwy maen nhw ware yn y rhengol, Thibaut Flamand a Anthony Geronge rhyw dwy o'no. Felly, pob lwc. Yn ogystal wedyn, chi'n symud ymlaen, mae Richie Arnold ydych chi, mae Vaca ydych chi, Cyril Bai, Dupont, Ramos fel Masur, Thomas Ramos, Retier, Peter Aki, Lebel a Blake Kinghorn wrth gwrs sydd newydd symud draw o'r Alban. Mae hwnna'n mynd i fod yn dîm gry, all ennill y tournament gyfan, os ni fod yn wir. Felly, mae fe'n mynd i fod yn brawf anodd iawn i Gaerdydd, ond mae yna elfen positif i Gaerdydd, wrth gwrs Owen Lane yn ôl ar ôl anaf i'w asennau. Fi'n siŵr bydd pawb yn falch o weld hyn ôl mewn Crys Caerdydd, felly Cymru yn y dyfodol hefyd. A chwaraewyr fel Ben Thomas a Harry Miller nôl ar ôl anafiadau bach oedd nhw mas am y penwythnos yn erbyn Sgarlets. Safle beth o gwmpas yn gobeithio am y peth gorau, falle yr un peth a nath nhw'n wneud cwbl o flynyddoedd yn ôl mewn y gemau yna, lle oedd gymaint o chwaraewyr ar gwrt, ti'n credu yw hwnna'r gobaith i Gaerdydd? Falle, jyst gwneud yn siŵr mod e ddim yn colled drwm ofnadw. A os maen nhw'n gallu aros mewn y gêm am amser hir, wel, fe'n mynd i fod yn gêm dda i weld. A canlyniad ddau, Caerdydd, os maen nhw'n gallu dwy'n bwynt neu ddau, wel, mae'n i fod yn wych. Os maen nhw'n gallu mynd mas na ennill, wel, mae'n i fod yn... mae gêm diwetha nhw wedi ennill 28 pwynt i ddim. So mae Caerdydd dy bach o momentum na in the old head-to-head. Ond falle mae rhywbeth yw Covid i gwneud bach o help dy'r gêm na. Ond mae'n mynd i fod yn gêm anodd i nhw am y penwythnos. Dim byd o broblem, dy'r tîm maen nhw wedi dod mynd mas a, ond mae just tîm Toulouse yn rhy gryf. So mae pobl ddim yn cofio y fuddugoliaeth enwog na i Gaerdydd. Y reswm yw oedd e ddim wedi cael ei chwarae oherwydd Covid-19 yn camp Toulouse, a felly gath Caerdydd y fuddugoliaeth. Gorffyd ar y gweilch te gytra i Benetton, newidiadau i'r gweilch fel o'n i'n disgwyl, rhai wedi cael ei gorfodi fel ni sôn, Iestyn yn dod mewn fel cefnwr yn lle Max Nagy. George North nôl yn canol y ca, mae braf gweld e'n nôl yn Rhys y Gweilch. Ar y drael, Owen Watkin yn symud mewn a Kieran Williams yn colli mas a Luke Scully ferth yn ei sôn. A hefyd chwaraewyr eraill, Jack Morgan yn ôl yn y rhengol. Mae'r rhengol yna'n gryf yn diwedd. Nath ni weld yn chwarae mor dda yn erbyn y Sgarlets, Rhys Davies, Jack Morgan a Morgan Morris.
Ond hefyd, rhaid sôn am James Fender sy'n cael ei le. Mae fe'n dechrau dod, wel, yn rhannol oherwydd anafiadau gwylch, ond yn rhannol oherwydd ei perfformiadau, fi'n siŵr. Ie, mae fe'n neud penderfyniadau tyfu bwyth yn anodd. Mae dydi 3 clo sy'n chwarae really dda ar y foment. Mae Fender, mae Davies a Adam Beard hefyd. A fi credu faint o profiad mae Beard yn nawr, fi credu mae rhaid iddo fe dechrau. Mae fe'n gadw'r llinellau a mae fe'n neud y unseen work fel nath o fe'n dweud. A mae fe'n gorfod symud Davies i 6 a mae fe'n problem wych i gael. Mae Davies dy extra line-out option yn gwneud cwbl o turnovers yn y gym yn erbyn y Sgarlets. A mae Fender gallu dod mewn a neud ei job a gobeithio cyfuno fel 2 reng a 1 yn y reng ôl, ond fel rhyw ffordd, fel 3 clo yn just mynd am y pac Benetton, ond ie, mae Owen Watkins yn mynd i Crys 12. Fi credu mae bach o knock dy Kieran Williams, mae Toby Booth wedi dweud yn y presser yn yr wythnos yma. So gobeithio mae fe'n nôl yn gyflym herwydd mae fe'n chwaraewyr pwysig i'r gwylch. Ond ie, profiad unwaith eto, profiad da i James Fender. Mae Gareth Thomas yn dechrau unwaith eto. A mae Nicky Smith ar y fainc. Ond ie, mae tîm mwy gryf dy gwylch a gobeithio maen nhw gallu falle nelu ar y cwpan herma, herwydd tymor diwethaf nhw wedi chwarae rili dda yn y cwpan y pencampwriaeth. A bydd i tîmoedd fel Montpellier a Leicester a bron y bydd i Saracens yn wedi rhoi gêm eitha dda mawr a rhoi bach o ffrait iddyn nhw. A ie, gobeithio maen nhw gallu neud job yn dda yn y cwpan herfydd yma. Ie, gobeithio. Yn erbyn tîm Benetton, sef dim Ryan o Smith, wrthos yma, ond tal Padafani o Dogw, ar y tafe yn y triol, mae hwnna'n eitha dda. Jacob Ymanga yn cael ymlaen fel maswr, mae fe'n wneud yn dda iawn. Y canolwyr gry iawn, da Becketoa a Brex, wrth gwrs. A nes ti sôn yn gynharach amdano Sam Hidalgo Klein i Benetton, mae fe ar y fain. Dyna lle mae fe. Ie, ni wedi gweld ar ryw team sheet. Mae'n hau gweld trydan neu ex ar prynawn dydd Iau ni wedi gwyn. Mae'n just filled y team news o bob man. So, o'n i cofio gweld Hidalgo Klein rwla, o'n i ffili cofio ble. Ie, mae fe'n rhan o 6-2 split, fel mae'n gweud. Oherwydd opsiynau rang ôl Benetton, sef mae'n dechrau dy Negri, Lamaro a Lorenzo Canone, a mae'n dyn nhw Halafihi ar y fainc. Felly, tipyn o opsiynau fyna, rhang ôl grig ystadlu da, rhang ôl cryf y gwylch. Be am caniau tydd felly ar gyfer y penwythnos yma? Pwy ti'n credu gwylch? Ti'n credu allan nhw cael y canlyniad yn erbyn Benetton, tîm Benetton sydd ddim yn ennill gan llawer, ond yn ennill eleni? Ie, fi credu ni'n mynd i gweld 2 fuddugoliaeth. 2 fuddugoliaeth penwythnos yma. Allan o'r 4. Fi credu mae Caerdydd yn mynd i fod... Fi credu mae Toulouse yn mynd i fod rygbi fi Caerdydd. Fi credu mae gwylch yn Benetton yn mynd i falle fod un o'r gemau'r penwythnos. Herwydd y 2 tîm na mynd at ei gilydd. Fi credu mae'n fod yn brwydr rili dda a gêm agos. A gobeithio nawr mae gwylch nôl adre yn Abertawe. Felly maen nhw'n mynd i gael bach mwy momentum a ennill y gêm tua 3-5 pwynt fi'n meddwl, rhywbeth fel yna. Ond bydde fi ddim yn sioc fawr os mae Benetton yn mynd i ennill y gêm yna, herwydd yn mynd i wneud efo'r un diwetha. Fi credu mae'n fod yn anodd i Sgarlets, Allan Cast. Fi credu mae'n nhw colli yn hwnna'n anffodus gan rhyw 70 pwynt. Fi credu mae'n rhoi brwydr dda i nhw, ond fi credu mae pob tîm Ffrainc dy pac fel rhyw ffordd. Falle mae'n rhoi chwaraewyr dibrofiad. Mae dal bach o bwer yna. Ddim fel tîm o De Africa, ond mae dal rhywbeth yna. So fi credu mae'n mynd i falle bod rhy gryf fod y tîm Sgarlets, falle ni'n gwneud cwbl o newidiadau, ond fi credu Cast yn adre. Os oedd y gêm yn llinelli, falle bydd yn cael ei wahanol. So Cast gan rhyw 7 pwynt, a wedyn Drigeg ennill gan rhyw
gan rhyw 70 pwynt fi'n meddwl. Fi'n credu mwyn i cael fuddugoliaeth da. Falle mwy yna gwni roi bach mwy o bwysais ar y top 14. So yeah, drigau ennill, gwyll ennill. Sgarlets i fod yn agos, a fi'n credu mwyn i fod yn prynawn eitha tawel i cefnogwyr Caerdydd sy'n mynd mas i Toulouse herwydd bydd Pont yn bydd Pont a Co yn mynd i cael prynawn eitha mwynhad fi'n meddwl. Bydd e'n braf anodd i nhw. Fi'n cytuno fi'n credu all Benetton ennill yn erbyn y gwych ar y penwythnos. Ond un cwestiwn arall cyn i ni adael, nid quiz cwestiwn yw hwn, ond pwy yw'r ffefrynnau ar gyfer cwbl pencampwriaeth her yn gyntaf falle, a'r tournament gyfan yn Ewrop? Dy'r un pencampwriaeth. Fi'n credu, fod ni ddim wedi cael dechrau da i tymor yn y top 14, lawr y siarad yn mynd i fod lan na. Ennill y ddwy tournament diwetha. Leinster gatre dyn nhw heddi. So mae nhw'n fod yn brawf mawr i nhw i gweld os maen nhw gallu ennill ennill 3 ar y spin. Fi'n credu mae'n rhasyn mynd i fod rhywle in the mix fel rhyw type sy'n cleisi dyn nhw. So maen nhw'n mynd i fod lan na. Fi ddim yn siŵr, felly rhyw tîm fel Munster, herwydd Munster eitha dda o ennill gemau knock-out fel rhyw ffordd. Fi'n credu mae Saracens mynd i fod yn y mix fod felly tîm oedd Saesneg felly ddim mynd i fod lan na. Fi'n credu mae dal tîm dda dyn nhw mewn rhyw ffordd a mynd i fod rhywle. So felly, lawr o siarad, felly, fi ddim siŵr os mae'n lawr o siarad Leinster gallu chwarae i gilydd yn yr eto yn y ffainal, felly dyna beth ni'n digwydd. Toulouse, fel i sôn nhw. So fi'n credu mae cwbl y tîmau yn agos, a mae'n mynd i fod yn rili diddorol tuag at diwedd y tournament i gweld pwy sy'n mynd i chwarae pwy a pwy mynd i ennill y gêm yna yn y cwpan pencampwriaeth. Yn y cwpan her, fi credu fi ddim yn siŵr, herwydd fan i fi sôn y tîm o'r Ffrainc, maen nhw felly ddim yn troi lan yn y gemau cyntaf. Ond pryd mae'r pool stages, pryd maen nhw wedi gorffen am y gemau knockouts, maen nhw'n troi lan, a maen nhw felly cymryd y tournament bach mwy'n difrifol. So os mae'n peliau sort allan eu canlyniadau yn y top 14, a nhw gallu ennill un o ddwy gêm yn Ewrop, a nhw yn y round y knockouts. Ond mae tîm dal dda dyn nhw, wedi ennill y top 14 cwbl o fynyddoedd. So mae dal rhyw dîm na rwle. Fi'n credu mae bach o eisiau ffeindio allan ble mae'r tîm na, felly gyfuno nhw unwaith eto. So os maen nhw'n mynd trwyddo a gael momentum, maen nhw'n mynd i fod yn un o'r tîmau felly sy'n mynd i fod yna. Benetton, fi'n credu mae Benetton yn mynd i fod yna. Mae fe'n chance really dda i nhw i roi bach o statement fel dy'r Eidal, i gyd a felly Zebra. Mae Sharks yn mynd i fod yna. Fi'n credu un o'r ffefrynnau yw Sharks y tymor yma, dy'r Springbok contingent yna. Wedyn mae Clermont. A wedyn dwy dîm o Gymru falle. Pwy oer? Gall un o'r Sgarlets neu'r gwyll, un o'r drigau. If we're being really optimistic. Ond gall un o'r Sgarlets a'r gwyll falle mynd yn dyfn yn y cysleaeth yma. Fi'n credu mae pac y gwyll yna. Os maen nhw'n gallu ennill cwbl o gemau, mynd trwy'r knockouts, mae hanes dy gwyll colli gemau knockouts. Os maen nhw'n gallu rhoi hwnna ar ben y tymor yma, bydd nhw'n wych. A pwy oer, os maen nhw'n gallu cystadu yn erbyn y tîm oedd hynny, ni'n gweld nhw'n ddibydd i Montpellier a Leicester Tigers tymor diwetha. Who knows what maen nhw'n dweud, ond fi'n credu Sharks yn ffefrynnau am y cwpan her. Montpellier, Clermont. A wylle un o'r dwy tîm Cymru. Sa'n gweld Montpellier yn ennill eleni, fi'n credu maen nhw'n mynd i ganolbwyntio ar trial aros yn top 14.
Sharks, fel ti'n gweud, fi'n nhw fyna fi'n siŵr. Gweilch, fi'n ffansio cyfle dyn nhw os maen nhw'n gallu cael dros y fwdw fel y bai o hyd o ennill gemau knockout. A fi'n mynd i weid un o ffefrynnau fi yw pwy bynnag sy'n ennill gêm heno yn y cwpan her rhwng Clermont a Caerdydd. Fi'n credu un o'r dimoedd na, pwy bynnag sy'n ennill y gêm na, fi'n credu mae cyfle da dyn nhw i fynd ymlaen a fod yn fuddigol. A wedyn cwpan pencampwriaeth, ti wedi gweud, La Rochelle, fi'n siŵr yw'r ffefrynnau. Fel maen nhw wedi bod, Toulouse hefyd, fi'n nhw fyna, neu o gwmpas y Leinster, yr un enwau, ond falle enw arall, Stormers. Os maen nhw'n gallu bod yn fuddigol yn erbyn Caerdydd yng Nghaerdydd, di Sul, sy'n mynd i fod yn brawf anodd iawn, fi'n siŵr. Os maen nhw'n gallu bod yn fuddigol fyna, fi'n credu allan nhw fynd yr holl ffordd oherwydd mae gymaint o talent yn nhw yn y tîm na, chwaraewyr ifanc, ond hefyd chwaraewyr brofiadol iawn sydd yn sereni wythnos wrth wythnos. Diolch yn fawr Iestyn, o'n i bai bod yn rhywbeth arall i ni sôn amdano, sa'n credu bore. Felly diolch yn fawr iawn am rando i ni ar y podlediad, diolch yn fawr Josh Phillips o ran safbwynt Pontypridd a mae fe'n mynd i brofiad fel chwaraewr ifanc yn dod trwy y system yna. Diolch yn fawr am rando, gaeth dilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, fe ni wedi sôn yn barod, a hefyd y gwrando i'r podlediad ar BBC Sounds? Na, dim bod felly. Gallu gwrando i'r podlediad ar... fi'n gorfod i sgrwm ffordd. Gallu ni gwrando i'r podlediad ar Spotify, Apple Podcast, neu weld ein gwynebau ni. Felly chi ddim moyn, ond gallu chi weld ein gwynebau ni ar YouTube hefyd. Ond am y foment yma, diolch yn fawr i Iestyn a diolch yn fawr am rando. Hwyl fawr.